Swastiastu. Rahajeng majeng ring Ida Hyang Parama Kawi, mugi sangkaning pasuécan Ida, raga sareng sami sida raris ngamangguhin karahajengan. Nah, pertama, titiang matur suksma ping banget pamekas majeng ring Penyuluh Bahasa Bali Provinsi Bali sané wénten iriki pamekas ring Désa Adat Panjer. Duaning sampun raris prasida ngawéntenang pasraman alit-alit tur remaja ring warsa 2023. Ring kalih titiang ngangganing raris krama désa, Désa Adat Panjer, malih pisan ngaturang suksma ping banget ngenénin indik pasraman, daya rereh rikanjekan kadi mangkin alit-alit duéné ring pendidikan formal, kénten titiang matur. Nah, ring sekolah nika sampun wénten pepelajahan ngenénin indik agama secara pengetahuan. Nah, mangkin ring pasraman sané wénten iriki ring Désa Adat Panjer sané sampun kalimbakang raris pamekas majeng ring Penyuluh Basa Bali, nah, nika wantah ngicénin pamargi-pamargi punapi tata titi iraga maagama, khususnyané ring agama Hindu. Om Swastiastu. Perkenalkan, titiang salah satu orang tua dari pasraman Pancer Widya Sari, Désa Adat Panjer, di mana program niki merupakan program tahunan dari Désa Adat Panjer, khususnya di bidang pasraman. Adapun kegiatan niki sudah berlangsung kurang lebih 3 bulan, di mana awalnya dimulai ke bulan Juli dan akan berakhir pada akhir bulan, di bulan September tahun 2023 ini. Sekali lagi kami ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada rekan-rekan Penyuluh Bahasa Bali yang telah membantu orang tua, khususnya kami, anak-anak kami yang belajar di Pasraman Pancer Widya Sari, Désa Adat Panjer, tahun ajaran 2023. Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Ni Kadek Dea Suta Putri sebagai salah satu peserta pasraman Pancer Widya Sari. Pertama-tama, saya ingin mengucapkan rasa terima kasih saya kepada pengajar dan dari Penyuluh Bahasa Bali yang ada di Provinsi Bali karena sudah mengajarkan saya serta semua teman-teman saya mengenai tentang kesusastraan yang ada di Bali. Karena kita sebagai generasi penerus selanjutnya bisa melestarikan kebudayaan Bali agar tidak menjadi punah. Serta khusus untuk pasraman Pancer Widya Sari, agar tahun depan saya berharap saya bisa mengikuti kembali pasraman ini dan saya bisa menambah ilmu saya menjadi lebih baik. Akhir kata, saya ucapkan terima kasih dan saya tutup dengan Paramasanti. Om Santi, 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 Om. Inggih, titiang raris ngangganing krama désa matur suksma, malih pisan titiang sangat apresiasi majeng ring Penyuluh Basa Bali sampun prasida ngwantu titiang iriki ring Désa Adat Panjer, raris pasraman alit-alit duéné nika sané kepak dados kalih, wénten alit-alit, wénten remaja, sangkaning kawantu olih Penyuluh Basa Bali, raris sida mamargi. Titiang prasida raris nincapang kawéntenan daging-daging susastra, daging-daging agama, ri kawéntenan pasraman sané sida kawéntenan iriki ring Désa Adat Panjer. Inggih, malih pisan titiang nunas majeng ring Guru Wisésa, mangdané sida raris ngélingang, ngicénin makadi penghargaan, apresiasi majeng ring Penyuluh Basa Bali, mangdané sayan-sayan nincap sida raris, napi wastané, diangkat dados ASN kadi asapunika. Inggih, ampura akéh atur, akéh iwangané, maka pangutak titiang nglungsur agung pangampura, rikalaning wénten kaiwangan-kaiwangan titiang. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.